Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen inut ani mate alangli ke Karbi so-arlo angbong pen alangli sitame nongnam kevan abangpi lo, Delhi rongsopi along sitame alangli handloom textile pen anong-e chevan abangpi lo, lapen fashion along sitame pindeng sumpot kephir kethak pen chenglok alangli kethek ason do-o, lasi alangli akai alamo nelitum, ilitum kachinghon ani lo, Sabin Teronpi, alangli ke Howraghat MLA achor-iklo Sabin Teronpi, lasi Sabin Teronpi alangli ladak si lo than abangpi lo, lasi ladak alangli no 2003 aningkan si alangli dak lo nangthandunlo, lapen labangso school ke student ke-ongnei angbong ke Diphu rongsopi along ta labangso Rongnihang English ME School lo. Aphrang abangke Assamese medium lo, sitame non abangke English medium si convert lo he. Lapen ladak ke student dopik ajoine si desk bench ta kaita dorde phophe lasonsi dokoklo, lapen ladak ke osomar atum aphan assembly ahut pulote adim aklong chejang un-e, athema dak abangke ME section ta do, higher section ta do. Lasi labangso school along alangli ni dak sitame nangthandunlo, lapen alangli dak nangkachethan, nangkethan, than abangpi lo, lapen alangli lo than chot ta kali, alangli akai alamo nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kepachini pon kangtung abang lalo, lasi alangli akai alamo ilitum thek pen labangso, alangli ladak, dak pensi labangso school pensi alangli ajourney lo, lasi labangso school along pen sitame alangliphan chingki chethan padunang, lapen alangli kephir kethak he, alangli mini handloom sitame do, alangli small scale industry sitame do, alangli along sitame humri dam nangthan vang nangthan. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen ke ladak Rongnihang English LP School lapen High School labangso office room si dolo, ladak office room along ke teacher, ladies teacher atum saide, ni atum saide. Lasi ani atum pen le, ani Sabin alangli dak keklem rapet, alanglitum akai alamo chingki chethan pado sinang. Sabina lake ne vangve ako si ladak appointment, alang ladak school along si appointment kelong, aphi ke ne JV school pen nang transfer lo, anke ladak si chingtong lo, anke alang laso ahut osomar bihek haklang seta alang chepaduk pen apor pen nangkali dundun lo. Anke kelun kekan ajat asom thekla. Lasonsi anke netum pen ta chimi-o. Dak student pen mame arleng kethe man, mame engineer, doctor man abang. Oh, dolo seta amen abang nening avedetlo. Oh, dolo, right. Ante dak student enrollment ko-an one? Non abang ke hala nanglitum matha non la chart lo. 700 lo, nearly 700. Ini ke building capacity ateng pote? Building capacity ateng lo 30:1 mati ho. Oh, acha. Ane teacher ta kom ulang lapen building ateng pulo dak ke ne 300 bak si nai. Seta lo ke 700 le kai le lang. Lasi government abang aphan choningri pulo henlo je multi purpose building nangpi asonte an semeji pulo. Ante lason pulote nanglitum ke la osomar atum la morning assembly ke siksak oi. Sakpiklo, nangli atheklonglo ke mo isi a-class 100 above si. 110. Mane 100 pen kekom ke avelo dak ke. Oh, nelitum kelang isi a-bench along si bangpho, bangphli alam kami. Kalanglo, mane jat pirthe melang dukpiklo, kethan ta duk, concentrate un-edetlo. Jonghe thek a-teacher sitame, ke kiang ni jongsi siksaklo pulote osomar aphan aning palut thekthe. Ante lapu ani Sabin pen kosonsi nangtum klem rapet? Oh, lapen neli abang ke alangli si senior dak kethan ateng pulo tangte sa arta ke neli si senior lo he. Neli dak 2000 si kevang badi. Ta alangliphan choro nangji, alangli ko-an osomar bihek mena dak ko-an duty cheklemlo. Lapen alangli akai alam pudamlote, alangli isi inspirational ason nelitum aphan. Ta mane Karbi pindeng sumpot. Oh, lalo. Ason ma alangli ko-an kre choro parlo. Mane virang rang ta di non la ba ko pareng thu asonlo. Lasi ansose Karbi atum ta non jene ba Chomangkan pu do non. Mane festival pu Karbi a-dress angse kachingthang ko-an ning arong. Lasi alangliphan choro nangji, alangli la pirthe, mane pirthak ason abang he. Thekpik alang bang. Mane a-type belek belek thekpik. Nelitum aphan nangkejapon sa. Arta ke alangli si biheklo, si kethek kere ke arta alam ave, alangli pensi nelitum charlidun thurong. Ante ani aphan arjuna. Oni ante kosonlo nangli ladak labangso school along la aningkan pen nangliphan, nangli colleagues atum sitame than nangpachinidunlo nangli komantu aningkan pensi osomar bikrai pen nangli dak nang nangchepadukdun. Nanglitum staff aphan nangli lapen student atum aphan pilo message piji ke dak pen nangli labangso lo than ahin pen. 2019 pensi vanglo. Laso ahut abang ke ne dak school kekim ta di. Kim kelang lahai ke. Kim kelang aphi si nangkimbom vangbom student do-o, laso student do-o. Langtuipi baideo head teacher laso ahut, Langtuipi baideo, neli anpen Sintu do, anpen ako Maya la, latum pensi aphrang ke do aphi abang ke baideo atum student ta do-olo ma kethek kethek baideo atum ta vang-olo. La teacher akimi kimi atum ta vang-olo ke halaso ahut abang ke, itum hala dak he hala Karbi Club alongsi student ong-ong phadak si than dam dam mane room kave joining ka dak ke lason angtong thepik ama he di, lason than nodak eti ama aphi abang ke la ahem ta nangkimbomlo. Anke government pen nangkerap dolo, block pen lason nangkerap dolo, lasi non abang ke ne ke kipu abang ke la building nang-othai pusi chonghong dinglo nelitum ta la building nang-othailo tangte mesen pon ke school ta non abang Assamese medium ta avelo, convert lo, non ke English medium lo hadak ta. Anke high school ta ladak si do-o. High school ta ME section, high school ta do primary teacher, primary school abang ke English longni dolo. Lapuson lo student abang ke dopikpik, aphrang pen ta do-o Rongnihang abang ke student dopikpik. Lasi sonsi thanbomlo. Thandunbom, dodunbomlo halaso ahut ke neli nangkethan dak, kethan cheng ahut abang ke neli osomar ta mo pen hala Terangpi baideo, Teronpi baideo pen hala telo, Timungpi ne telo, neli pen, neli ke junior lang, latum nangkanghon ta the-o, thekthe kabuji je ason setame alangtum chethan chimumpo, alangtum nangthanpo, ako chethan chimumpo, chepakek-et ako neliphan, non pu anta keno ta nangpupe pinla, ako neli abang ta pupe, ako pusonsi dobom staff abang ke, hem isi asonsi nelitum kedo, ladak kecho kejun setame, kecho kejun ta vanbom, anuttin ta vanpo ahut pen lasonlo seta kachinghon abang thepik. Lapuson kachinghon abang ke, bani mo life mo an sitame chitingni un-elo, hem isi asonsi nelitum dobom. Lapusonlo ladak school along bai neli nangkethan abang. Halaso ahut osomar ta kacherop abang kethom asonsi do. Twins neli ke kacherop akleng abang ta bihek lang. 6 month vet bang kethom si laso ahut bom seta ahut pen ke chungching chok tengne det ahut ta dolo setame tum teacher atum ketia ta nangpupe lake osomar cherop chepat, ako hem ta lason rat akam ta klemdunbom apot ketia ta nangvangder klui nang lason pu ketia ta inut ta nephan non pu anta kheno nangpupe pin lang choro nangji, lai pen hedi choro nangji latum je lapu an nangkamatha thek ahut pen ne kopine la, neli hem asor abang ke rat akam keklem apot, keklemdun ha ASDC aningkan ahut pensi, halaso ahut pensi, ASDC aningkan ahut pensi pudamlo pulo tangte, halaso ahut pensi kam keklem, halaso party secretary pen danglok. Non pu anta ingtonte lang, non pu an abang ke MLA lo, halaso ahut abang ke tangka maha le dokok pusitame, isomar ta kacherop bang kethom hisap ason apot, ajat ta chipu thekthelo school vangpo lapuson lo. Dobom dambomlo seta rat atum aphan neli penang an chepadukdun halaso ta la all Karbi Anglong mane sodet pusitame school ahem le nangthan poi thus primary school pen lerok sitame neli he dovai mane nangkehang. Ai ko mane so padet pada sita neli hospital ta thandundun dovai konama ketok Eldang Pharmacy pu do ladaksi Eldang Pharmacy alongsi dovai kipidundun lasi rat atum pen halaso ke MP Jayanta Rongpi ahut lang apot dak pensi dovai pidundunpo lasi non abangke Karbi Anglong konane dam sita neli le chininedet sita bang nangki ki o baideo pupo baideo pusi chipuver po puson titi ma titi kisuman atum ke madam pulo bang nangkipo, konat pen lo po o nangtum ahutsi lason dovai nangpi nangparenglo pu lason son mane nangchikimum. A colleagues atum pen ta chingki chethan padolo lapen dak headmistress pen ta chingki chethan padolo pen dak student alanglitum la lo thanbom ahut ta nelitum un-an ke kepaklangji aphan nelitum bor-ilo la ahoklo alangli osomar bikrai ahut mate osomar twin amahang pathek ahut pusitame alangli school ta un-un amatsi school ta lut nangthan pulote ladak nursery section ke siksak pik in osomar atum ahi aphi pen chenglok, anap pen chenglok, apiri chepater pen chenglok, achu kechivung pen chenglok, hangrap chuh asonsi theklong. Sa ladak che-maintain pen ako hem keche-maintain lamso kali. Ta inut Karbi so-arlo pen ke alangli ta inutlo, alangli ladak school ta che-maintain bom pen rat asai ta klem bom lapen kephir kethak ahin punon alangli nong-e sitame penang vanlo lap. Non nelitum Karbi Anglong Live pen Howraghat MLA Dorsing Ronghang achor, mane alangli Sabin Teronpi, alangli akai alamo, alangli voreng avarsai lo thanbangpi pen chenglok, alangli social activist pen chenglok, alangli jasemet kephir kethak Karbi apindeng sumpot kaprek kaprek a-pattern, unique way alangli labangso kaselampon, labangso kaselampon kephir kethak, alangli labangso mini scale industries ta ingpuponlo, lapen alangli dak ke Matipung Buakata Samabai Samiti Limited along sitame alangli si ahemphi lo, labang ke Karbi Anglong mate Diphu rongsopi alongsi labangso a-committee mate labangso limited office abang daksi dolo. Lasi alangli si dak chepatirpiponlo, jasemet kephir kethak ahin. Ansose Karbi apindeng sumpot kaprek kaprek adim along kepaklangdun pen chenglok, exhibition pen chenglok, handloom pen kopipi ma department pen asai kedeng, angton pen alangli penang an adim paklangdunlo, laso pen ke alangliphan sitame nong-e pajirponlo, penang an award ta longlo, Dimapur pen chenglok, Guwahati pen chenglok, Delhi rongsopi pen chenglok. Labangso Matipung Buakata Samabai Samiti Limited ahin pen alangli chepatirpiponsi ladak penang an kephir kethak abangpi atum ta do. Ladak pensi alanglitum la babai nong sitame chelongponlo, voreng avarsai sitame dak pen chelongponlo. Penang an unemployment alamu pen sitame ingkangthurpon asonsi thekponlonglo. Athema penang an riso ejang atum sakori bakori kave pen chenglok, alanglitum aphan kephir kethak ahin labangso department along alanglitum labangso Matipung Buakata Samabai Samiti Limited along alanglitum chophaponsi dak pen kephir kethak sitame, dak pen ta idea longponlo, dak pen sitame voreng avarsai longponlo, son Peter pen chenglok, alanglitum dak office pensi ladak pensi alanglitum parengtenglo, lapu ke ani Sabin Teronpi lo, alangli dak non ma ke alanglitum si dak abang ke cheparengtenglo, dak pensi alanglitum office mate dak abang si alanglitum angton pen asai sitame dak pen klemponlo. Puke ani Bepi alanglitum ke assistant lo, alanglitum si cherap chetudunlo. Lapen neli pu nangpaklangponpo. Lapu ke nimarli atum, alanglitum lapusonsi kephir kethak jasemet kachivur atherang pen chenglok. Dak abang ke neli non la modern therang abang ke theklongle, la machine kepardon labangso atherang abang theklongle. Sitame hako ilitum ke-enbom atherang si alanglitum non non mat ke-use bom la, jasemet kachivur atherang pen chenglok. Lahelo, lake piba lo di. Oh, la piba lo, piba along kopipi si asubai en nangji ma, kopipi si a-pattern pidun nangji ma, angton pen alanglitum lasonsi chepaduk thekpon longlo. Lasi alanglitum lasonsi kaprek kaprek Delhi rongsopi along punon, Guwahati along punon, Dimapur along punon, kaprek kaprek adim along sitame ladak kephir kethak, ketang apiri si alanglitum la jasemet handloom department ahin pen jongsi alanglitum aphan chophaponlo pulote alanglitum ladak Matipung labangso Bua Kata Samabai Samiti Limited ahin pen alanglitum la kephir kethak apiri do-an alanglitum collection ponpo, la exhibition along sitame alanglitum paklangdunpo. Anke exhibition along paklangdunlo pulote haladak kemenei a limited komat mama si kelong ma pulote ladak Matipung pen sitame penang an alanglitum kephir kethak a discipline pen chenglok, amang ketur, a design kelangme pen chenglok, alanglitum kachepaduk ajoine si penang an alanglitum nong-e sitame longponlo. Oni, nangli ke nat pen? Neli ke pu West ahin pen. Oh, arong amen ke? Jirikindeng. Jirikindeng. Nangli men ke? Rustina. Mentu ningkan pensi dak ladak la ani Sabina along cherap chetudunlo kephir kethak ahin? Neli ke pining pen. Pining pen. Pining pensi vang. Oh, kosonlo, mane daily system ma, ma chiklo nam mate la epak thaklo pulote lason ma? Lasonlo. Oh, lasonlo di. Ante kedo kethak pini ke kecho kejun ke? Dak penlo, sabta. Dak penlo di. Nangtum non mat ke bang ko-an lo? Non mane bang 15 ason, 15. Oh, do di. Oh, oh. Lake adap ko-an apor penlo, pen arni ingsam ko-an apor penlo chethan nai? Adap 9 pen 4. Oh, 9 pen 4. Oh. Kosonlo dak ta si nangtum ke charli ta charli longlo pen? Dak pen. Oh. Kosonlo klemdun mesen ma? Oh, non klemdun mesen. Oh. Oh, neli men Sima Ingtipi. Oh, mentu ningkan pensi dak kephir kethak? Oh, neli ningkan isi dopo. Ningkan isi dopo. Nda nangli rong? Senta rong, Senrensi Rongphira. Oh. Ante kosonlo nangli dak nangkeklemdun pen, oh, kopipilo nangli kecharli long pen ketheklong? Neli dolo charli he la cherang athak, la artisan card la pipine son he. Oh. Dolo. Ante la exhibition ahut nangtum ta dun? Oh, dundun, dundunlo. Oh, nana ano nangtum? Oh, Jorhat pen Guwahati. Jorhat, Guwahati dunlo. Oh, ante kosonlo ani Sabin ke alangli nangtum koson son se idea mokha nangpibomlo, kosonlo nang kanghon do bo? Oh, do. Nangchinghon. Nangchinghon-olo. Nangchinghon. Klemdun kaprek mesen ta ma? Oh, klem ta klem mesenlo, kaprek kaprek idea ta nangthanbom. Nangthanbom puli. Oh, dak pen saya ta thekbom. Choro. Neli paklangpon ingtung neli Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan. Lake National Handloom Expo 2009 lapen 2010 Guwahati rongsopi alongsi labangso exhibition kedo ahut ladak Matipung alanglitum la Bua Kata Samabai Samiti Limited ahin pen alanglitum kemenei exhibition along sitame alanglitum aphan nong-e pajir. Lasi kaprek kaprek dopik lasi la alangli assistant ani Beypi pen le arju na. Kopi pilone nangtum nong-e kelong? Oh, nelitum ke aningkanvang sitame lapusonsi kaprek kaprek adim chetongdun, ladak all Assam lasonlo, Delhi along sitame nelitum lapusonsi dundun, Delhi hat along sitame 2018 aningkan sitame nelitum dun, lapen hadak sitame lapusonlo, ni 15 mate ni 20 la-an bak nelitum haladak participate dunlo, lapen hadak sitame nelitum award kelongdun lapuson do lapen nelitum la expo kedun lapu ene emethang a-pocket pen kakhoros nang lapu kali. Nelitum office along pen isi card kabonai lapuson a-facility do. Lake form lo, artisan I card. Mane lake nelitum mane pirthak anatthu, textile. Textile anatthu aphan sitame lason a-card mane kapinchong pon do. Laso form fill up po, form ka-fill up ji ke lapuson lo, lake blank form lo, lake ka-fill up tanglo, photo pakni pinangji. Laso photo pilo pulotangte nelitum la Jorhat submit dampo, Jorhat pensi Delhi, lasi Delhi pen lapuson a-card ilitum aphan nangpipo. Lasi laso card pensi nelitum ladak kam choklemdun longpo, lapen along along expose tame labangso card pen ajoksi nelitum kecho kejun kedam kevang la kadokave sitame laso card pen angko nelitum aphan laso TA, DA ajat sitame angko laso card pen itum aphan nangpipo. Lapen ladak training sitame nelitum along kaiketa do, cane and bamboo, lason a-card dopo, textile a-card belek, cane and bamboo, lapen jewellery, la ili Karbi atum la roi, lapen lek, lahai kapinchong, jewellery sitame do, a-card belek belek a-card nelitum along dopik. Lasi laso according to card pensi nelitum kam klemdun longpo. Jodi bamboo card lo pulotangte nelitum lapuson jo la langtha, lake mir kabonai lo, lapen labang ke flag lo, lasonsi hoton beleng sitame akaprek kaprek ilitum la hem along kaboche pon kenangsot abostu an, bamboo pen kabonai an abostu sitame nelitum lapuson a-training sitame pi lapen thekser thekser master atum vangsi nelitum aphan thanpo training. Lapen laso training anongnam sitame nelitum longpon. Chiklo jon ni mate chiklo jon thom ba chiklo jon phli anta bipon. Lasi laso card do nangji, laso card ave pulote jong an le choklemdun ingtung sitame ilitum choklemdun longle. Lasi laso card dolo pulote lake ilitum lason bainong longpon. Lasi klemdun nakne, keklemdun atum an sitame thek ta thekdunpo lapen anam sitame longdunpo. Lasi lapusonsi nelitum ladak klemponpo. Lapen lapuson akam kevan ke lake ilitum abaido lo, mate itum ate lo, Sabina Teronpi alanglisi, la kadokave akam sitame alangli chepeduk pensi nelitum la kadokave mane unemployed atum an arloso tame pinso tame asomar chibukrai atum sitame ba mane abang ke chekakdak atum sitame lapuson kesung atum an sitame ladak lason a-facility do avarsai do pu pensi vanglo lapen penang atum ke ladak pensi lapuson akejoi kelongpon kachehokpon lapuson nelitum thekpon longlo. Longpon ne. Lake nelitum lason thakthak lo, along kaprek kaprek expo kedun. Kedun aling sitame nelitum lapuson certificate longpon, lasi lake Cultural Organization Field Khanapara, Guwahati, 2022 achiklo si, labangso a-card ke nelitum longponlo. Lapen lason thakthak si award Matipung BKSS Private Limited, lata nelitum Special Handloom Expo 2011 la longponlo. Lason thakthak si kaprek kaprek sitame nelitum lasonlo, Sankardev Sattriya, lata 2nd November to 15 November an 2017, lata Matipung BKSS penlo. Lason thakthak si ongdung nelitum expo along along kedun apot dolo, nelitum pangrum-et un-elang jo, dolang, akaprek kaprek adim National Handloom lata Expo 2010, award to Matipung BKSS. Lason thakthak si kaprek kaprek Special Handloom Expo Sibsagar, lata Girls High School field along, from 12 January to 11 to 1 February ko ba. 2011 lata nelitum amatsi dunlo, hadak ni phli an nelitum expo mate nelitum apindeng sumpot, la kenang ason an kepaklangdun lapen hadak sitame nelitum along muffler ta penang an nelitum kenangpon do. Ilitum along ke dak ke pinso atum si muffler ke bisi ke-en sitame arloso atum ta hadak arloso girl hostel apot arloso atum ta labangso muffler aning kedok pen nangkenamdun anuttin ta mane isi uniform asonsi hadak pinchongdet asonsi nelitum chetheklong. Neli assistant lo, Talin Beypi. Penang an ajir keding penang cherapdunlo, lapen open thanbomlo alang. Non nelitum project, Govt of India pen project vanbom. So project vanlo pulo tangte non craft mane textile anatthu pulo tangte Boi boi artisan amo pen job card a-system le rong ke, rong ke la job card a-number pipe te job card keklem longle seta Govt of India abang ke la artisan pu la alang mo pen thanbomlo. Laso artisan aputhak don nai nangli non, mane nangli pudamlote adhok atum ke interest belek belek mati di. Tang loan kelun pulo tangte hadak form along tame che-fill up dun nangpo. Loan kelun aputhak ma therang kethak si kethek pote therang kethak lapuson lo alang mo pen thanlo penang an. Lasi lapuson lo hala abang ke. Lasi laso artisan I card dolo pulo tangte nahok sitame nane expo le dun join, laso alek chi-ilo pusitame train arlo le hormu pine pon-o pusitame la artisan I card dolo pulo tangte Govt of India pen ta a-help kerap dolo na konane, nane do pusta, lake I card lo mati di, lake kerap dolo flight angsong le dun joi seta la artisan I card dolo pulote lake Govt of India members lo mati di. Hadak kachoklem dun atum lo lasi, labang ke kerap abang ke lake rapvekpo, Govt of India atum kerap ason ason dolo alang mo pen thanlo. Lasi penang puvoiphit sitame nelitum penang an ke keklem akam abang ke neli chethan chethan-olo news along sitame penang an chethanlo alang ta thanlo lasi non abang ke kosonsi laso Karbi Anglong mane JI he di, laso aputhak abang ke nelitum haladak aphrang ilong adim participate do. Lason traditional show pupo nelitum paklangklang. Penang an ha aphrang ke ladak Karbi Anglong la fashion show pupo hedi. Aphrang abang ke fashion show pu ahormu pusta akeme ta do, akheno ta do. Kalang. Akeme abang ke isi abang ke aphrang ke NC atum lason, non ta chethan ara nangnaklo. Dress aputhak ta roi tap tap roi pru pru lapuson ye chokche. Dress fashion show chepaklang nangji pule, itum ke Karbi Anglong pen bang akha, bang adim pen pamelailo pulo tangte ilitum ke asapso kam keklem abang ta chere nangji. Laso kechere ke kenangsot, kachere ke dolo sitame nelitum chingvaipo la. Kadokave senior, mane KNC atum pen ma dak amohila atum pen sitame nelitum chingvaipo kopuson lo. La fashion show kepadolo pulo tangte adhok atum ke dress amokha ta vak padak paduk lapuson dokokpo, langno dak titi. Halangno dak titi. Halangno dak titi anke adhok atum ke jamli athon sitame roi tap roi pru. Lason choi along sitame jamli athon pulote ilitum ke isi aman Karbi Anglong hotman kepinai, kepinangji ajamli athon lo pu lasi labang ke. Nelitum la dhorelok la KCS a-president atum kadokave pen ta kachingvai do, lason ke aphrang pen ta nelitum abang ke la KNC aputhak along ta klemver apot asapso kachechini, kechini alam aputhak kedo apot tham tap tap tham phru phru, roi tap tap roi phru phru longle pu abang ke nelitum aphrang pen ta chethan. Lasi ako non alom akhelo edo Suarkusi ta ho, Suarkusi lalo, anke hala dak Kampur anatthu lason anghum kedo atum kam keklem ason ason do-o setame latum abang ke amang abo khata nangphalangno pi-et titi, chok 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 che che thak tap thak phru lapuson dokok titi seta kadokave aphan Karbi Anglong itum kam keklem atum aphan kachoningri abang ke lapulo amang abang pachoklim nangji. Amang pachoklimlo pulo tangte isi ke, kemeparlo, chok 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 che che abang ke tur tap tur phru abang ke nangne. Pu laso abang ke hodai ta kachingvai ke kacherok tok le he. Cherok tok non het pen kali laso aputhak nelitum kachethan aphrang, aphrang phrang ta, aphrang pen ta chethan bom, nonpu an pen, nonpu an ta dobom, nonpu an ta klembom akam ke. Setame non Assam asonsi gamosa pu laso aputhak ilitum laso a-JI abang ke klemji aputhak abang ke neli penang an Karbi Anglong hadak Guwahati na Delhi lahai ta kachingki dam ta chingki dam-etlo. Puvoiphit seta abang ta lapu-an JI keklemji abang ke nangtum Karbi Anglong mane kethe keding atum pen chingvai tu pusi neliphan nangpudun. Nangpudun amat neli abang ta stop check lo. Amat lasi ne dak MLA atum, CM asar atum aphan chingvai damlo. Laso aphuthak ne keklemji apot, kosonlo ma nangcherapdun tha pulo, anke to nangcherapdunpo pusi pulo, alangtum ta nangcherapdunde ke pupelo non ta, anke alangtum pulo non Madhuram Lekthe, EM aphan sitame chingkinoi pusi, CM mane MLA atum ta nangpulo, mane itum chingki rappetlo, lapen ako, ik Dhorom Teron, alang abangke aphrang pen ta kethek kere set apot ketok kelang pen danglok, ik Dhorom kethek kere apot lasi neli ta damlo, ik Dhorom along ta damlo, alang ta, klem moini pusi nangpudunlo, lasi klembom moi pu, klem moi pusi neli penang an klem ke klemlo non. Sitame la keklem non abangke ajat akam le klem sita, poisa anatthu ma tangka anatthu si lerok titi amatsi. Amat lasi chuning abang ta la, a-form, a-project abang chojokdunlo puvoiphit sitame, penang pen le, penang abang le action plan nangpidunnoi pusi, hala kopilo dak council along, jomadun ke jomadunlo, ako dak ta jomadunlo, klem moi pusi nangpu lasi penang abangke, klem pangchengpo pusi kemathalo, seta laso aphuthak abangke, chingvai nangji, penang an kethek keding, ketok kethek, la kethek keding atum aphan chingvai pensi laso akam abang klem nangji, lasi inutvet pen keklem le, kechok kali, lasi chingvai chingsai pensi klem pame nangpo laso aphuthak abangke seta kachetonte le kedo puta kali, kadokave ta neliphan support, nangchoro re abang ke avelo, ne ingnung tong nangkerolo ne, ma an ingnung tong ro ne seta nangchoro abang ta dolo lapen neli ta keklem thek an keklemlo, arju an ason ke cho-arju ponbomsi klembomlo, hala pirthe along ke anuttin ta, life abangke, asap ovet tema jo. Lasi la pirthe dotik abangke la eson sonni klemdunlo, non ephrang ako keklem kangtung abangke la chepajut kanglong asonte. Pohai ta kamatha anke ason ason chethanlo pulote pirthe, angkang anuttin ta kamatha belek belek, ke dolo apot tema. Seta laso, kisuman kematha, akam abangke nangpachunpidunpo pusi. Ningthelo. Ningthelo. Ahoklo ni. Kardom. Ahoklo ni. Karbi Anglong Live atum aphan sitame choro re un-e, lapuson nangkahumri thek apot alangli Teron asangho, lapen Rongphar asangho, lapen Karbi Anglong Live aphan, Karbi Anglong Live pen danglok la, news, klem bangphu, bangphi atum aphan an sitame neli ahin pen, ansose lason cheroktok kedo thek apot ansose arnam hirjume neli ahin pen ta hangpilo. Dak abangke Arboretum along la Matipung Buakata la Samabai Samiti Limited mate, ini Sabin Teronpi alangli chepatirpi ponsi ladak Arboretum ke kangpu ahutsi laso kulat sitame ingpudunlo. Ladak abangke CCTV kadokave angton pen. Jasemet ke lalo, nane areng kelok atum jongsi laso chu DC conference, All Assam DC conference kebi ahut ta penang an kethe keding atum labangso kulat theklong pen ilitum, amang pen chenglok ilitum Karbi a-pattern traditional angton pen sitame alangtum dak exhibition asonlo dak ta, kaprek kaprek, tourist atum vanglo pote Karbi atum, apindeng sumpot dak alanglitum. Dak ke Karbi apindeng sumpot chot ta ilo, kaprek kaprek, Boro Dimasa atum ta dolo. Ladak abangke, thengpi pen akumlin, monit asonsi semarlo, labangke Tharepo lo, pu abangke Sami ni lo, lasi alanglitum ke la pindeng sumpotsi lapusonsi akumlin along pa-ileplo, pini pekok, achu bang pachu. Lasonlo, palangmepik monit asonthot, ajo ke menmen monit tin kokji, lasi vangno. Light ave di, light ave, oh. Lasonsi, ladak abangke, BKSS Matipung labangso Limited ahin pensi labangso dak Arboretum along, lapusonsi kulat biponlo. Labangso kulat along ilitum Karbi apindeng sumpot do-an seleng puhu pen chenglok Choi Hongthor Karbi apindeng sumpot jasemet la, akenangsot jasemet ilitum, kaiketa, pindeng sumpot along akenangsot. Lapen kaprek kaprek akhei atum tourist atum international tourist atum vanglo pulote Karbi atum kedo kethak, kephir kethak, angton pen kachiniji aphansi ladak abangke alanglitum BKSS ahin pensi CM a-directive atengsi alanglitum laso kulat ingpuponlo. Ladak ke lahai ke seleng lo, seleng lo, pen la Karbi asol lo, ilitum Karbi asol pen chenglok, lason nangkepiba pen chenglok angton pen alanglitum ke lake Amena Production lo, alanglitum BKSS Limited ahin pen labangso production lo, lapen ladak abartom along kelang chari atum do, lasi alanglitum pen le lamthe share ju. Ani amen ke? Priti Teronpi. Oh, Teronpi side. Oh, kalang. Ante komantu ningkan pensi la? Ne chuni. Chuni. 2021 aningkan pen April achiklo. Pilo dak nanglitum paklang? Dak jamprong do, pehonki, pini, sibu pini do, do-o varieties do-o. Te arnivang ta open ma, ma? Yes, arnivang ta open. Oh, lake Sunday, Monday? Sunday ta open lo. Oh, te nanglitum ke daksi kelang chari kedo? Lalo. Oh, nanglitum staff ma ko-an do bang? Bangphli do. Bangphli do di? Chelarvoi. Chelarvoi jalo. Ante la chu la DC conference kebi ahut lake all Assam pen DC atum vanglo. Administrative atum ke, kehoi atum kevang. Halaso ahut kopi pilo nangtum aphan feedback ke? Feedback mesenlo pu. Oh, ki hoi pulo? Oh, nangthan lo pi pilo lahai ke pulo. Kenam nangpon ma? Nangpon. Ante la areng along atum vang pini pute dak nanghumriri? Nanghumriri, vang vang. Oh, vang vang. Nang arjuju. Vang arjuju. Bisi la kiba kosonlo pu tourist atum pon ba do-o. Do-o di. Oh, nangtum la regional price ke ko-an lo nangtum la jamprong pini price? Jamprong 550 starting. 550. 1500 anta do la honki jamprong 1500. Oh, honki an ke, oh. Te la kepon nai ke kopilo? Bisi jamprong la bisi pon. Jamprong si bisi. Jamprong, seleng, oh, seleng, oh. Seleng ta aning hang ma? Seleng ta do. Oh, la Karbi asol la. Do, do, pon pon lahai ta. Pon pon. Bang akhai pon bang do, aning do-o bang akhai atum ta. Dak abangke alanglitum lasonsi design mokha isi kulat along kebi akenangsot lasi lasonsi alanglitum biponlo. Lapen ladak abangke winter collection ta do, winter collection jasemet so-arlo atum aphan sweater pen chenglok kaprek kaprek design alanglitum lasonsi alanglitum la kaprek kaprek handloom pen alanglitum laso production vanlo. Lapen ke labangso abartom along, labangso kulat along kadokave pen bangphli abangphi atumsi kelang charilo, chojor cholang ahin punon. Lapen ladak in charge lo kadokave kelang chari. Athema ladak abangke tourist area binong apot. Athema Diphu rongsopi ke Taralangso isi chethanglo, lapen non abangke la Arboretum Park abang chethanglo. Laso kechethang ajoine si All Assam sitame DC conference every district pensi vangsi ladaksi mei nangdolo. Lake lamso kali, athema laso a park la-an kachethanglo. Lasi non labangso park kachethang ajoine penang an areng alok atum pen chenglok, South India, North India pen chenglok, tourist atum vang sitame labangso park along nangjuipo, nangjui pulote ladak ke ilitum labangso Matibua Kata Samabay Samiti labangso limited ahin pen labangso kulat kangpupon, labangso kulat along kaprek kaprek Boro Samprodaya pindeng sumpot pen chenglok Dimasa, Assamese culture lapen kaprek kaprek modern, la traditional attire mokha longponlo. Dak pensi alanglitum exhibition lo lapen chojor cholang. Si ani atum do ani pen alangli ke kona dance kopi ha? Dance Karbi Anglong dance along kechengsi anong-e. Kechengsi anong-e kelong abangpi lo. La alangli ke kan thekpik, alangli neli, alangli a-page penang follow dunlo. Lasi alangli ke dance Karbi Anglong dance along sitame kechengsi anong-e kelongdun abangpi lo. Kan thekpik lasi alangli mane ladak si alangli voreng avarsai choklemdunbomlo. Lasi alangli pen le arjupon nang. Te nangli men, nangli kur? Kardom, neli men Dengmir Ronghangpi. Okay. Nangli rong? Neli rong lake Medical College atum, Rongchingbar. Oh, Rongchingbar di. Ante komantu ningkan si nangli la dance Karbi Anglong? Neli ke dance Karbi Anglong dance ke lake starting pen lo, sitame 2 years abang ke un-undedetlo. Acha. Laso det pen ke 2019 aningkan si ako winner chepalong pon thulo. Oh. Halaso longdet pen kosonlo nangli? Feelings abang ke me-olo lapen as a choreographer si klemtunglo lapen non amat ke Star Production alongsi choreographer klemdun pon titi. Ante non lo ke kimi atum aphan jasemet kekan ahin, jongsi professional maning tung nang nangli son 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 kaprek kaprek platform along chepatedun tung pute alanglitum aphan kopilo message piji? Neli isi message pitung lake practice kenangsot lapen parents support ta kenangsot, lapen dak anchot kali ka-practice nangji ke, kaprek kaprek along pen tame workshop tame dunbom nangji. Ladak chot ke a-master dodelang, lasi kaprek along akethe a-stage along dunji pulote workshop dunbomsi non son Guwahati pu-along sitame ajat pu-along sitame teacher chiri dunsi haladak an tame audition pidunbomsi lalo pulote akangtui an le dunpo. Acha, nangli la dance, Karbi Anglong dance, labangso nong hilong de lapi choreographer man de lapi. Nangli kaprek along chepatedun ning hang, mane nangli angsong kangtui along. I kachepatedun ke ning hanglang bonsitame financial problem amatsi neli ladaksi part time sitame nangchojokdun thulo. Kosonlo, nangli kanlo pulote kosonlo nangli health ke koson ning arong son ma positive isi? Oh, isi positivity dolo, isi ning karong ta dolo, ining ke-oi pusitame chitengne lap titilo. Dance lo pulote mane music mane kerotlo pulote chikhang un-edet titilo. Choro pa. Then nangli komantu ningkan pensi dak nangdodunlo? Neli ke chuning 2022 pen. Oh, kosonlo ani Sabin aphan nangli? Neli choro parpiklo alangliphan la-an nangkanghon ponpot. Non mat ke ladak det ta kali, nelitum chuning amat ta Guwahati International Expo along tame nangponlo. Laso det pen Brahmaputra Carnival Fest along ta dunlonglo. Oh, wow. Ladet pen non penap ta kedamthuji do Dibrugarh. Oh. Lasonsi mane akimi kimi experience ta longbomlo, ladak pen sitame tourist atum pen ta vang tame, tourist atum pen ta chepachini chepethekdunlonglo, lam chingkidunlonglo. Not only mane Karbi alam chot kalilo, mane Hindi lam, English lam tame mane expert ponbomlo, kehelo dunlong pen lasi choro parpik anlo alangli Baideo Sabina Teronpi aphan ta la-an nangkanghon ponpot. Ante choro parlo alangli halo dance, Karbi Anglong dance alangli kechengsi anong-e kelong abang pilo, lasi alangli voreng avarsai council along jongsi voreng avarsai longdunde pusitame alangli ladak ani Sabin Teronpi along labangso BKSS labangso limited along alangli sitame nangcherapdunlo, nangcherapdundet pen non alangli penang an kerap amena ta chetheklonglo lapen alangli sitame ladak keklemdun pen penang experience chelonglo, si alangli kai lam ansose pumen pulo kachete padinglo na, ansose alangli kai along lapuson klem me dam me, khi me dam me, lasi choro parlo ni. Lake Karbi amang binong, Riso amang binong lo. Embroidery pen ta do la, textile pen ta. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abang ke Matipung, ilitum dak Howraghat pen MLA lo, Sir Dorsing Ronghang hem si dolo. Ani Sabin alangli dak ahem along masi small scale industry pu tangdetlo, apot alangli kephir kethak ahin. Jasemet kethek kere osomar atum aphan pangrumsi, voreng avarsai lapuson pekponsi, kethek asitin jasemet kephir kethak along. Industrial lason, mane la handloom laso designer atum aphan sitame dak adim aklong pekponlo. Lasi alanglitum non kephir kethak ke hako ason kalilo, penang an modern machinery ahormu ta nanglebomlo. Lapen lason athaksi dak ani sitame amena ta innovative al idea pen kaprek kaprek adim alangli dam, humri damsi thekdam longsi, lapuson ta thakme, lapuson ta klemme pu alang matharsi, alangli sitame ason ason a-machine dak hem chevansi, designer atum aphan dak voreng avarsai pekponsi lapusonsi jo. Labang kopi amang lo? Pinso Karbi, oh, la seleng amang lo di? Hako pen chethangbom a. Laso atum asiling binong abang lo ke. Binong abang lo di laso amang. Labangso amang pilo pu lo ke. Aphan ke. Oh, lahai Mirapu puji par labang ke, pini ke pilu amang along pen, oh, pini pilu ke amang vet, along oh, lapu ke kungkung abang ke. Oh. Labang ke la siling along apu enbom iti abang lo. Oh. De nangli men ke? Ne men Liat Teronpi. Oh, nangli kopi charlidun ma? Oh, handloom and textile along diploma 3 year course, oh, charlidun. Te dak Nisabin along men tu ningkan masi? Dak arjiding olo 2015 aningkan non pen lo. Wah, chelang kecheng, lo. Kecheng pen lo. Te labangso machine aphuthak nangthan tha kopi pilo adi, kopi pilo ke akejoi ke, mane ko laso kosonlo functioning. Ola. Cameraman paklang. Hand embroidery pu ta dolo tame labang automatic lo, lasi chat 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 le he. Acha. Dak screen along pima setting hai, asapso bonaidun lote la-an abang ke, la methang si tak bom la hon la ron bom nangpo. Oh. Hand embroidery pote iri akeng ta solai nangvai mati. Acha. Ta embroidery abang la ingnidun lun ta choklo. Oh. La hon hai la nangpo, la hon dak lote, oh, marthundun bom. Ante la design abang koson sa nangpaklang. Dak. Oh, ladak, oh. Oh. La computer type son lagi? Kalang. Okay, la acha. Screen along lo kang angtong Oh, ta. Screen along si ardun nangpo. To ardun ta. Si ba. Home along doji dak design hai do jojong vai me de. Oh. Lahai do, alite, acha, emethang chethap me pen drive pen. Oh, pen drive pen chethap me di. Oh, pen drive pen percentage do ingpulo te. Acha, lahai acha. Karbi amang lo yo. Oh. Lahai do. Jongvai nangpo dak. Laso amang si dak nangcheklang pon ke. Oh. Mo joi thupik di. Oh. Tangte la keroi system abang nangpaklang un tha. Oh. Keroi. La design select po. Oh. Design dak abang. Setting do kedo hen tame, acha, non abang la design select lote. Oh. Anke la hon thon po. Oh. Anke la start do dak start ber lote methang checheng thupet. To, ante la roi. Ha. Oh. La lang, cameraman. Api ta odun nangne le? La odun nangne lo, la frame le papring lote le. Oh, la na chidovet po. Oh, chidovet. Oh. Le, company ke Usha lo. Amen ke. Automatic embroidery machine pupo. Oh, Usha la. Tema company a brand along. Labang ke Usha company lo, labangso machine abang ke la automatically embroidery mate amang kopima ilitum la computer ason lo, amang hadak screen along kopima amang ilitum project lo pulote laso amang asonthotsi ladak panda print out po. A kind of printing machine ason lo yo, no na, labangso a machine abang ke, lasi in pen abang ke joike lasi ani Sabin sitame labangso alam mathadamsi, lapusonsi modern, ansose pamodernji aphan, ansose joikeji aphansi alangli labangso machine isi hini alangli chevanlo. Lapen lason thek muchot masapu kecharli diploma ke-en abangpi atum aphansi labangso avarsai abang pekponlo la. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong Live aphan neli ahin pen chorolo. Pini dak neli office nangkahumri apot, Sabina Teronpi aputhak jitu nangkarju laso alamthe abang ne ithe thini ne un-an netum anatthu pen ko-an ma alangphan kengkam pachejor aphan kerapdun aputhak neli ithe thini thekthedet pusitame ningjepo. Kardom. Sabina Teronpi netum office kevangcheng aningkan dolo, 2000 ta kalilang, 2000 pen, 90s, late 90s malok. Vanglo, vang pen, halaso pen netum alangphan bidi suri thekthedet puvoiphit sitame ison sonni alam alangphan kethan pen alang kebuji pen keklem. Hala kebuji pen keklemdet apotsi pini arni an ke pini lapu-an lo nangkele. Je alang all over India pen chenglok foreign along sitame alang damlo, thekdunlo, anpen non ke alangphan kechinine abang puke komsomlo, athe alang industry department pen relation jitu kedobom, itum youth festival along pusitame ba Delhi along Pragati Maidan along International Trade Fair along pusitame ba Delhi Haat pusitame alang netum along mane kaita nangcherap pensi alangphan netum toidunbomlo. Laso ketoidun pen mat nonke alang charliponbomlo, thekponbomlo, amatsi nonke alang amethang anat, jongjong anatthu pen alang handicrafts anatthu pen hala Government of India pen chirulok amatsi nonke alang methang pen amatsi training pusitame, fund pusitame alang exhibition pusitame Government of India anatthu pen alang chevan thek pensi alang lasonsi nonke Karbi Anglong rat aphan mane nonke akerap nonke pithekbomlo alang. Lasi laso Sabina cluster under along pen amatsi nonke monit dopik. Alang Karbi Anglong Phuloni pupe, Diphu pupe, nahok along sitame alang jitu pe kethak anatthu punoi chek pen handicrafts anatthu pusitame alang suri suri alang along mane cluster hisap membership alang along non immediately ke alang along do. Lasi alang nahok le exhibition le bidunji pusitame alang jongjong amethang le damte ai ta nangne. Alang alogot. Alang jitu mane lapu-an monit atum aphan mane akeng hini pacharjap theklo je. Hala kedamji atum mata amethang confidence do. Kedun thekji aphan. Lasi lapu-an mane alang keklem thek apot neli ahin anatthu pen ke kai mata choro, ako kai mata nening aklong si do alangphan. Ajat thekthekthe pusitame netum nemethang pen sitame alangphan bidi suri abangke pidunbomlo. Pen seta also be very obedient, pen ako alang thek ta thekser. Kethekser apotsi pini anta pini ke lapu-an alang klem theklo, dam theklo. Hello everyone, I am Shri Surjo Deuri, working in Ministry of Textile, Government of India. Our department always trying to help rural artisans for sustainable development of artisans community. In Karbi Anglong district, I have seen Mrs. Sabina Teronpi, who made more than 50 SHGs, where 500 women artisans are associated and doing good work on handloom and handicraft sectors. And she is providing handholding support for participating in various fair and festivals, exhibitions, which is held at Mumbai, Delhi, Bangalore, Kolkata, for getting good business and marketing linkages. I hope she will do good work in near future. God bless her. মই শ্ৰী মদন চন্দ্ৰ দত্ত, মই handloom and textiles ডিপাৰ্টমেণ্টত চাকৰি কৰিছিলোঁ আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ডিফুত থাকোঁতে মিছেছ চেবিনা তেৰাংপীৰ লগত মোৰ চিনাকি হৈছিল। তেখেত কৰ্মত যথেষ্ট কৰ্মপটু। তেওঁ আমাৰ অফিচ কেম্পাছতে থকা এটা ঘৰত তেওঁ ছ'চাইটিৰ কামবোৰ কৰি আছিল। বৰ্তমান তেওঁ এটা নিজা ঘৰত মাতৃভূমতেই কাম আৰম্ভ কৰিছে। মই তেখেতৰ লগত কাম কৰি যথেষ্ট ভাল পাইছিলোঁ। তেখেতৰ কাম কৰাৰ প্ৰতি যথেষ্ট বহুত স্পৃহা আছে। মই তেখেতৰ কাৰণে এটা প্ৰজেক্ট তৈয়াৰ কৰি দিছিলোঁ, যিটো তেওঁ ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব বিচাৰিছে আৰু সেইটো কৰিলে তেওঁ যথেষ্ট উন্নত হ'ব। মই তেখেতৰ ভৱিষ্যত উত্তৰোত্তৰ কামনা কৰিছোঁ, তেখেত আগবাঢ়ি যাওক। মই তেখেতৰ সদায় উন্নতি কামনা কৰোঁ। ধন্যবাদ। মিছেছ চাবিনা তেৰাংপী daughter of Bhim Teron and Mrs. Sika Hansepi of Karbi Anglong district, a renowned weavers from Karbi Anglong district, was born on 30th October 1979. Initially, she began her schooling at Mount Calvary English School, Diphu, Karbi Anglong, then taken transferred to Nagaon Mission School to complete her schooling. in 1993 and 12 board examination in the year 2015. After getting married, she inclined her interest gradually towards the Karbi traditional weaving and handloom textiles and crafts become her passion. She actively began her activities from the year 2000. And the same year, she started a handloom weaving cooperative society and registered the society under this office, that is Assistant Director of Handloom and Textiles Karbi Anglong Diphu, as Matipung Guakota Samabay Samiti Limited. Then started her working with, specially with few loin looms and craft items and small number of artisans. She trained her weavers and artisans in their respective field to upgrade their skills, aware the village weavers, promoting their product to sell through the society, participated in the several occasion exhibitions cum sales in various places of Northeast, national and international trade fair organized by ARTFED and Department of Handloom and Textiles, and various festival including ethnic and traditional festival and fashion show, etc. Apart from the above, she organized about 500 numbers of self-help groups and three numbers of handloom weaving cooperative societies in the Phuloni and Diphu area. I wish her success in her life. Hello everyone, myself Sikha Enghipi, a teacher educator of Basic Training Center Diphu, Karbi Anglong. Besides giving training to teachers, I also like to work and attend training and awareness program in rural areas. A few months back, I have attended a training program on craft based on bamboo and cane making, where both men and women attended. Certificate and stipend were given to them. Another program on handloom and textile program, where training on embroidery and handlooms, that is weaving, training has been given to 40 women from every nook and corner of Karbi Anglong. It was so beautiful to see our talented ladies weaving cloth. They are given encouragement in their work. In Karbi Youth Festival, held every year at Taralangso Festival, shows and videos on our traditional dresses and many more. And behind all this program, there is one lady who is a social worker, entrepreneur, designer, and many more. She is none other than Sabina Terangpi. She gives importance to women's empowerment, help in improving the standard of women in rural areas. She is very energetic, a good lady. Her beautiful smile always gives strength to another lady. I pray for her good and healthy life. Thank you. Non nelitum kedo abangke dak Ani Sabina hem lo, mate dak ilitum Howraghat MLA Dorsing Ronghang hem si dolo. Alanglitum akai alamu si nelitum labangso exclusive report abangke kangthum ponlo. Jasemet Ani Sabin akai alamu aputhak. Alangli kiphir kethak pen chenglok, alangli inut lo than bangphi kecharli pen chenglok, alangli graphic design pen chenglok, alangli ilitum Karbi apindeng sumpot original kiphir kethak kepaklang nangji pu akemang pen lapen la-anchot ili expo along kaprek kaprek adim along alangli exhibition paklangdun pen ilitum akhei, ilitum apindeng sumpot jasemet Karbi apoho abangke All India pajui phone asonsi thekpon longlo. Lapen alangli laso kachepaduk ajoine penang an alangli along kacherapdun ove kimi atum, jasemet jangre osomar atum, pen voreng avarsai kelong thekthe, unemployment osomar atum aphan penang an isi avarsai kepekpon asonsi thekpon longlo. Pen alangli along kacherapdun ajoine penang an pindeng sumpot kiphir kethak ahinsa charlidun longlo. Lapen abainong sitame chelongdunlo. Lason sangsaksi bang pharo sose alangli along do. Lapen penang an aningkan alangli chepadukdet pen kaprek kaprek a department pen, jasemet handloom and textile department pen alangliphan penang an recognize lo, alangliphan nong-e sitame pajir ponlo. Lapen alangli ke la ilitum apartner aputhak sitame Indian Gov along sitame alangli penang an aluthui pale damlo. Lapen ilitum akhei aphan penang an nongme kevan abangpi lo. Lasi alangli akai alamu ilitum thihek pen tangte ilitum chingki chethan pado pon nang. Aphrangsi ne labangso idea jasemet nangli ke inut lo than abangpi mate inut teacher pulote, teacher pulote responsible thepik. Athema nangli ke primary section pulote osomar ahi aphek pen chenglok, kechiru kecharnap pen chenglok, arnivang osomar pen kachebhong, apor kechipinang, kaike mata lo kethan nang hangrap jo asonsi thekpon long sitame laso angbong pen. Lapen ako nangli ke inut political achor binak MLA sir, lapen laso aphrang MLA manme aphrang sitame alangli ke ASDC uta abang arleng kethe, lapen alangli ke kaita leadership amonit. Laso angbong koson pensi nangli labangso ilitum apindeng sumpot kiphir kethak ahin, jasemet la handloom along kosonsi kacherapdun longlok lo ne? Neli la aphrang ke to hem asor alam si nang-arjulo po. Neli kapori lake dak Diphu, student life la he. Student life ke ladak Karbari si kedun. Karbari pen dundet pen ke nelipo ke forest anatthu si kam klem tema. Amatsi hadak Nagaon Mission si dun. Nagaon Mission dunlo. Lapen so ahut ke nelipo ta retire detlo. Pen nelitum abang ke la hem asor lote, la hem asor kosonsi chetong ma la abang ke. Nelitum hala alang abang ke neke neliphan nangpakleng ke, nangpakleng olang tema. La Ronghang sahu he, la MLA sir he. To MLA sir aphan kosonsi chetong? Laso kachetong abang ke alangli neli tepo hai, pen nelipo atum abang ke elongvetsi alangtum sakori klem rapet he. Lasi aphrang ke neli chethan lote, asap o chethanpo he life alam. Nelipo abang ke West anatthu, Boithalangso si nelipo atum arong ke hadak si do. Anpen ha West pensi dak la neli hem asor asarpi sarbura ta daksi vanglaplo, ladak center along, Phuloni alongsi vanglaplo, abang ke latum abang ke ladak hidi alongsi hem kechikim, la neli longhai atum abang ke daksi kechikim. Amat nelipo abang ke sakori longlo tema forest an pen ladak aphan so Kursing Teron, o la Biren Teron, o latumsi nelipo aphan sakori halaso ahut ke class 6 vet ta sakori pibor-idet amat endetlo nelipo abang ke, abang ke endetlo, so amat sakori alang ke forest longlo, sakori longlo amat ke nelipo abang ke ladak non neli Ronghang hem he. Laso hem alongsi sakori keklem amat daksi dodunkok ladak he. Amat ke la nelipo abang ke aphrang ke lason forest anatthu ke la kosonlo gari pensi thengpi pini ne ke-en damdam do-o titi, anke dak neli longhai abang ke. Four wheeler truck pen. Oh, four wheeler truck abang, lok truck abang kali, halaso ahut abang ke gari, chainong agari pen. Chainong agari, chelong agari pensi kevan van la Bongali atum he. Pong ke la neli longhai abang ke, nelipo abang ave sitame nelipo abang ave sita nelipo permit pensi la neli longhai abang ke chekrongdunpo. Anke lahai thengpi hai endun-etpo, la permit abang enpo nelipo along ke, latum abang ke theng haihai neli longhai abang ke penang an jorpo. Lason titi do rapet lasonlo ke. Lason aphrang pen ta nelitum kacherap kachetu do lapen nepei a-ong pen la hem asor a-ong atum abang ke be isivetlo, a-ong ta isivetlo, ma laso kacherap kachetu do, lasi nepo aphan ta la neli longhai pen nini si piso ta kehang pidamlo nepei aphan ta. Dak si Khorsing Rongpi arong si hadak si nepei, neli longhai pen nini si piso ta kehang pidam chu lason aphrang pen ta relation do, anke non la than-o lote alam ta do-o po tema, lasi non hala non aphi abang ta nepo pen la ante po hai abang ta ako dak forest akam keklem ta dothu rapet lapuson jo. Lasi aphrang pen ta puriar ason ta do, family ta, family ma daksi do rapet ladak hem MLA Ronghang hem he. Lapuson si netum klembom vangbomlo. Lasi anke lapusonlo, anke non aphi an neliphan ladak MLA atum chibiaji pu laso aputhak abangke alang ningje si neliphan nangkarju ta vang ha ma jalo. Sithi nangpi bang aphan matong na bang aphan si jirpi atum aphan ta nangpi ke nangpilo sithi abangke. Kopilo ne la sithi lo pipi tong e ton. Halaso ahut abangke memedet asonsi dolo, anke therak ta dolo, ningje si vang hamlo, hem ta lapen vanglo lasonlo pen hala school, neli Nagaon asonsi dun tema, anke la neli Nagaon Mission dun dak nama da sponsor longdun nama nelitum Nagaon Mission sponsor kelong atum anke Hawaipur vang-et nangji pu ta nangpu ma nelitum ada sponsor kelong ada Hawaipur vanglo. Hawaipur vanglo anke ladak abangke, la alang hadak si, po ta retire detlo aphrang ne po atum abang ta lason mathathe la neli ta doji pu ke son ne mathathe senior hoi lang amatsi anke hostel along ta alangsi kevang vang amat lason, lasonlo jo alam abangke aphan e chethan ra ta hingno lo. Aphi ke nangli kroidetlo he? Aphi ke kroilo abangke biya, nang biyalo ke, ASDC ahutlo ma ASDC atum nangkebiya la party atumsi nangbiya thudet jo. Party atum nangbiyadetlo ma anke arong ta chepado-olo KCS atum aphan choro re un-e halaso ahut ta kadokave neli ke halaso ahut si kachini lang anuttin ason ason non nelitum along la Sarthe Terang director kedo laso ahut pachelang anta ning dover ti halaso ahut di ang-om kek pakak po laso kapachelai la biya ahut adhok atum kelun kelun adhok atum kepachelai la KCS atum si penang an anke la ahormu la Karbi Anglong asor mane la nelitum aphan la present nangkipi ke-ong so laso ahut, berenda ta dingpik tema ako chuhu masi un-e ama anke halaso ahut ke dokait po ahut do mati. Dokait po ahut do anke la dokait atum ajong ke latum chibiya mirak lang pu ma truck pen ako dokait atum nanghulap ta dolang. Lason jo halaso ahut ke mane dokait po ahut lang amat, penang an halaso ahut pen ta penang an amonit atum nangcheto dolo. Party atum si nangbiyalo, halaso ahut pen ta party akam ta klemdunlo. La penang an klemdunlo, thek an ke klemdunlo, cherapdunlo, lapusonsi dolo, ama anke la non, alangphan chibiya, te party atum le nangbiyadet pen sitame Ronghang hem nangdunjui sitame nangli mehai abang choro re ehem asor le chero ta kalilo. Osomar ta neli ke niar ta komhek lang, osomar ta kacherop thulang. Bang kethom, bang kethom ta gakhir ta pirapet titilo pa isi anke laso ahut pen ako osomar aphan ta chethondun lang, neliphan ta college nangthondun lang nangli mehai son. Laso de la sarpi sarbura amen? La sarbura amen ke Langkung Ronghang pu, ne longhai amen ke Langkung. Kali nangli. Oh. Ne longhai amen ke Langkung Ronghang, anpen ne nini amen ke Kathepi Beypi, anpen nelipo amen ke Bhim Teron. Oh. Anke nelipei amen ke Sika Hansepi. Nangtum korte bang? Nelitum anan ma, nelitum arlosomar ke bangpho, pinso so mate inutvet. Non ako boreng awai sai, choklem rep angse anuttin ta. Oh. Asap sap he. Oh. Asap sap dokrai angse. Kacharli kolo bang? Kacharli ta nelitum ke la-an an ke do-o pu ta kali, ili po ta, laso ahut ta retire ta aphrang amat lasi. Oh, matric pass lapuson amat. Korte bang ko-an? Korte arloso bangpho, arloso bangpho ta sakori asap sap klem rep angse. Oh. Mastor ani ke banghini, anpen hala Mondol anat inut, anpen ICDS anat inut, anpen la, pinso so ke sericulture along, pusonsi asap sap lason si keklem. Lapu. Ante la nangli kosonsi ante la pindeng sumpot kephir kethak ahin la handloom pen kacherap? Pindeng sumpot ahin abang ke nelitum lapu he Ronghang hem abang ke aphrang ke tema, keduk keduk chet mati. Hadak Ronghang hem abang ke, ani atum ta bang chipu. Lasi hadak abang ke neli ta chematha bai neli titik lo bon lapu ho. Sonsi chematha sitame neli experience do abang ke school kedun ahut pen ta neli ke lason ichu kechekok arobor hai ta bonai-o po jor ra te sika kep lapuson halaso ahut pen ta lason jor det titi amat neli abang ke la Ronghang hem lerok abang ke, first ke nelitum, Ronghang hem pen la nangli mehai pen kopisi klemji ma pu ke chainong si kenamdun aphrang he. Chainong kenamdun mane neli pai si nangkepi api nangpilo, ma so chainong pangrenglo. Ako aphi namdun thulo, nangli mehai pen ako namdun thulo, bang aphan adi pilo, so chainong pen pangrenglo, aso ta khai-olo, anke lason pensi ke therang ta namlo he. Therang ta namlo, anke neli abang ke aso pen ta class 9, matric ke pass ta Ronghang hem leroksi matric ta neli nangli mehai si la tuition ta nangthanbom titi ajak nangchepaduk-o lasonlo. Amai ke hadak ta venture school si thandunbom neli ke. Seta venture school kethan tha ahut nangli mehai atum ke chepadukpik amat ha ahut ta hedi lason school ta hedi, mane neli ke sika kep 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 kachurung si student dopik titi ma hedi sika kep kep rung seta 5000 longlok hedi jo. Apot anke la 5000 longlokpo, hem ta chelangpo, nangli mehai ta rat akam si klempo, jangthu ke thaidun pini, lapuson scooter si do, lapuson anke, lapuson lo jo, mane cherapdunbom anke nangli mehai ta chepadukpik, la kheti anatthu abang ke nangli mehai ta hai baipik lapen anke la bagan anatthu ke klem-opo anke anaros pini ne chojorpo, halason eson pen kheti esok pen lapuson si abangphu eson si osomar aphan thelo, paklembomlo lason. Ante la nangli hem asor lo, MLA sir. MLA mandate pen nangli labangso asai ke klemklelo pu lason matha dolo ma? MLA mandate. Apor alam mane nangli ke pu lo ta than bangpi, osomar atum ta non ke anuttin ta chor-re ason lo boreng war size tame, ke nangli lahai apor chipi un-elo pu nangli matha ma? MLA mandate pen abang ke neli mane klemkle pu ke chipu ingtungte athema virphak na pu ke mathadun tot Karbi mane akhei atum lahai jewellery lek lapen pe phirthak ta adok ke non ke online na adihu po joike po pavirphak na pu kamathapo, klemklelo pu ta officer atum nangthurpo. Klem nangnelo ma lahot ta neli ni bang thek-o alo pot dojoipo pu ta kamatha tha. Dojoipo pupo anke hem asor abang ke non anta nangpu klemji te klem-oi, klemkle te klemkle, ining ehang mane klemdet ta nangpupe, klemkle ta nangpupe. Jo lapu. Ani ante nangli hormu hortar la kopipi si nangli lek, nangli mena innovative idea pen nangli kaselam lahai aputhak itum Karbi Anglong Live kelang rat atum nangpaklang pon-ik tha. Dante. Baik no cameraman. Jo dak alangli lahai. Lek pengkhera pulo, laso lek bang lek pengkhera rup pensi kabonailo. Lake pila, pila pelo labang ke lason otho la manat apelo lake pila pu. Alek amula dor ke sonai nailo lake rup alek pengkhera lo. Oh, lake rup binong lo. Rup binong lo. Anke labang ke lek poisa hako. Labang ke ini total anam ko-an bak? Ador abang ke lake kechi-un aling neli abang ke aphrang phrang la kechojor ahut abang setame neli tangka maha kave pin ahut lason MLA man me ako abang ke la VIP atum ha ador pasodun-o titi. Lapen general atum aphan ke ahut pen ke kejoi nangponpidet titi ta do. Anke VIP atum abang ke di ador nangtum ke VIP pupo nangpi kanglun titi ta do ha. Oh, anke la kechi-un aling lo ke general atum aphan abang ke jinsu meme ong nanghangpo chiru padet padat dokok seta ha kejoi pidun thudet jo lapuson ta do. Lalo anke labang ke dos, hako alek lapu tu, koson lo, 2 ana, 2 ana pu alek lo labang ke he. Oh, iya. 2 ana pu alek labang lo. Acha. Hako alek lo. Oh. Anke lahai abang ta 10 poisa. Hako ko alek lo 20 poisa. Oh. Lapuson alek lo lake 10 poisa lo. Lake 20 poisa. Oke, lapuson, lahai ke? Lapuson lo. Anke lake cheng alek pu ho, kipu laso alek abang ke cheng alek. Acha, oh. Lake pinso atum avam ari lo labang ke. Oh. La avam ari la pinso atum si kachekok lake chui lo. Oh. Lake chui lo, lake saini hem lo. Oh. Oh, lake lek ruve lapu le ho labang ke, lek ruve labang ke. Lek ruve. Lek pengkhera alek amen ajat ajat do-o po la lek pengkhera, lapuson lo, anke lake, ha? Thuria, thuria pu labang ke. Thuria ke. Rup athuria lo labang ke, ser athuria lo. Anke lake lang phli phli lo he lake dak. Chisek, chusek pu he labang ke. Chusek anke lake nothengpi akethe lo. Hako ko nothengpi la kethe lo lake aso lo. Lake thuria labang ke akethe athuria lo. Lapuson lo. Anke lahai ke roi lo lake lata chisir lo kethe lo. Lata chisir lo. Anke achu lake supi long. Lek paikom, padok alek abang ke hadak mo nanglitum tuli lo bon la, lek pengkom, lek paikom lo. Oh, lek paikom. Labang ke recho lek, recho lek, recho atum si kachi-i ho, ne recho, recho aphan chipi CM aphan. CM itum recho athema haladak pilo pupo, Arboretum along ke alangli si neliphan nangrap lo ilitum a-CM si nangrap lo penang nangrap lo lasi so arecho lek mo neli hem vanglo tangte pa-itan po pusi kamatha. Lalo anke labang ta baideo aphan, baideo mane recho pi aphan chipiji pusi neli ning mathalo CM pi aphan. Alangtum mo hem chehangji pu anke neli hem ta na la mo chehangpo pu la he labang ke nangli me hai lek lo la recho atum ke-en nangji alek lo. Alek side. Aban kedo atum, adjective o labang ke arloso atum hedi vam ari. Vam ari pu abang lo labang ke, lason vam si kachekok lo. Lake vam ari lo. Penang an alek lata isivet lo. Penang an alek amen dolang, lek pengmui tang ho. Ason ason alek amen dolang. Labang ke adhok ke dak do-et et lo, adhok ke hadak Arboretum along si dolo. Lasi ako la nodeng ta nelitum recho nodeng ta bonai. Lapen le recho nodeng abang ke hadak hem si do, ladak abang ke arloso nodeng si do. Labang ke nothengpi, nothengpi lo, labang ke lake roi lo. Arloso atum anodeng la nothengpi lake roi. Lapuson si lake nodeng abang selam. Nodeng abang arloso nodeng lo, pinso nodeng abang ke do kedo ho dak si. Do-et lo paklang ta paklang bom lo. Labang ke nelitum embroidery pen hamo pen kipu bom, embroidery pen keroi, keroi apekok aset lo labang ke embroidery se laso amang abang ke lake ke hijab amang, lake seleng amang, hijab amang, seleng amang, lapuson si dak kebi lo. Combination. Ladak si pangvoi lo labang ke vankok lo la pini lo la aset achoi. Aset lo di. Ke labang ke seleng lo. Acha. Anke lake original honki, honki aseleng lo labang ke. Honki aseleng lo. Honki aseleng lo labang ke. Kethak lo lake, la eri pen kethak abang lo labang ke. Eri pen kethak abang lo. Ladak la, lapuson lo. Kaprek, kaprek. Anke lake mo pen, hala abang, nanglitum mo pen kelang abang ke embroidery seleng binong aseleng lo, hala ke embroidery lo, labang ke kethak aseleng lo lake. Karbi atum mane pinso aseleng, pinso aseleng pu ke lahenlo, amang ta lapuson henlo. Mo non aphi ta Karbi atum sitame chetingne nang, chetingne nangne lo. Amang turtap tu phru ke hengno. Lasi pinso atum aphan amang ke lasi pinangji lasi lahenlo. Angbong ke ajat amang ta avelo, lahenlo pinso aseleng lo lasi mo non aphi sitame lasonsi pinang pinso aseleng. Lahelo neli Karbi Anglong Live kelang rat atum paklang pon ingtung. Lahelo ilitum Karbi aseleng hako pen ke-enver aseleng amang lo lasi. Bojar hithi burwa pini nangtum nam pusitame labangso amang si jasemet lang chari pon nangpo. La kaprek kaprek amang jongsi dothu-o pulote labang ke sopinso atum ke kalilo, lahelo ilitum Karbi amang binong lasi ani labangso ka-preserve pon labangso amang kaike mata kabor-i pon, kaike mata ahokpet lahai pattern kepaklang pon thek pa alangliphan choro parlo. Lasi lahai amang aphuthak si nangli non Delhi la JI aphan klem bom. Klem bom lasi non pasaksaji aphan ke ilitum a-CM lapen elected atum nangcherapdun. Nangcherapdun, nangcherapdunpo, ako nangcherapdunji. Klemlo tangte nije klemlo pulote nangcherapdunde puke pupe. La le, lasi klem bompo. Labang ke arloso atum amaphla, arloso atum aphan amaphla lo. Arloso atum aphan ke chek chek lalo, arloso atum amaphla lo labang ke. Acha, acha. Lake risomar atum amaphla lo, risomar atum ke akelok. Lake risomar atum ke akelok si en nangji, lake risomar amaphla lo. Lake sarmar atum amaphla lo, labang ke sarmar atum amaphla lo. Lasi ako khonjari amaphla dolang labang ke, mane non nelitum chingvai abang ke, konjari abang ke KSA atum ta abang konjari en apot lasi, hala abang sitame en tame sitame nelitum senior arlosopimar atum kachingvai thu abang ke ilitum le paphrang pon titik lo apot lasi, la arlosopimar atum amapla abang ke ajat a-color ta chokchek le bonai nang pusi nelitum kachingvai si lasi chekchek abang si arlosopimar amapla kapangchongpo pusi nelitum kachingvai ke NC atum pen lapen mohila atum sitame nelitum nonsi klembom lahei labang ke. Sita jir-ik ta do, jir-ik ke sitame jir-ik ke hodai mat enver ta chelon chelon le ta do mat, achomangkan ahut ta endet ma pine ta endet lahei jir-ik ta do lahei. Sita la mapla abang ke kachingvai abang lasonsi chethan thulo. Chekchek a-color do-an pulote arloso atum aphan amapla pusi kachingthang lake choihong thorlo. Labang ke choihong thorlo, la seleng pen choihong thor. Ang pen ladak chepan hai ta do lake, halahai ke chini-et lo apot lasi paklang prui prui lo labang ke. Seleng lo labang ke non la kimi Karbi atum mane black, red, white ake-ik ke lo ke-er si jacket non akimi kabonai thu abang ke lahai henlo, non tangte lang lahai abang anung abang ari pensi lake chok lapuson lo, chok lapuson lo ke labang ke jamli athot lahai abang ke, mo lake abang ke, laso pe abang ke lake pe sarpi pulo. Pe sarpi labang ke pe sarpi pulo ho amen. Anke lake pe luru pulo amen labang ke. Amen abang ke pe luru lo, laso pe abang pe luru lo. Labang pe luru lo, anke lake pe jangphong lo. Pe jangphong lo labang ke. Oh, amen si dola amen dola dorap apot lasi ke-en ta lahai hai henlo, lahai hai labang ke pe jangphong pulo Karbi atum, arlosopimar atum amapla jongsi peklangji pulo tangte chekchek ta lo la pe jangphong, pe jangphong a pe ason ta mapla bonai melo, lapen laso pe luru along abang ta mapla bonai melo, lapen la pe sarpi pu abang ta lo, anke pe sarpi ta, pe sarpi belek belek do, lasi pe sarpi ta labang lo, anke labang ke dophirso pulo. Labang ke dophirso pulo, kachini si ke-ong lo non Karbi Anglong ke setame jo ako chepachini thu le thot. Neli kethek-o pule, kalang, kaningje ta kali setame majok anuttin atum ta thekpet si ke-ong puvoiphit setame klemver amat atum si la Karbi Anglong Live pen ta vang amatsi, isi hini nangthandun tha pu amatsi thandetlo jo. Karbi Anglong arat aphan kethek-o pule kachipu ta kali amatsi thandet, thekthe chokche anke nanglitum ako neliphan nangpare ponbompo pusi Karbi Anglong arat atum aphan choningri lo. Te la nong-e kelong pipi lo ne? Non ako nong-e kelong, nong-e kelong ladak Karbi Anglong nong-e kelong abang ke la jo DC atum pensi nangkepi Assamese si ketok, neli ke porhi thekthe lason. Amen ke banan kuri kuri titik ke Assamese abang, mane thekthe aphan abang ke chethandak nangji. Anta banan lapu kuri lote nane expo dam ta non ke Assamese alam si tokpo, mati pung pu ta hedi spelling pu lang pame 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 po, te labang ke? Lasi. Gitu labang ke. All Assam. Lake ha first kopilo, kiba lo, All Assam Handloom and Textile Officer Association lake aphrang ajirding ulo laso 2009 aningkan, 9 aningkan laso abang ke award kelong haladak, laso Jirsong Asong si kelong la abang ke ajirding piklo laso ahut Kuntila Baideo EM ahut meyong hala, o Kuntila Baideo, o kalang lo Kuntila Baideo EM ahut lo, laso ahut si ajirding piklo kelong, laso ahut award nangpilo. Amat halaso ahut award nangpi pen amat neliphan ahem ta nangpidetlo. Deka sir pu do, hadak director ahem ta nangpidetlo, certificate ta longlo, tangka ta nangpilo. Choro lalo nangpi. Halaso ahut. Oh, te. Anke labang ke mohila atum. Oh. Lake la mohila. Women International. Oh, International Women Day. Women Day arni kelong award abang lo, non la Karbi Anglong. Lalo, anke labang ke kiba lo, Serdihun a-film, first, mane film first kelongdunlo. Anke ako short movie ta longdun nang phas he, hadak si do-et hala adhok ke office along si dokok. Lake, kiban ho? Rangsina Sarpo. Rangsina Sarpo award kelongdun apotlo. Lalo neli Karbi Anglong Live kelang rat aphan pachini pon gitu. Alangli ke phir kethak chot kali, lo bang phi chot ta kali. Alangli ke jo Lamarjan short movie pen kaselam pen chenglok. La Serdihun sitame alangli kaselam pon ajoine si alangliphan, alanglitum a-team aphan Rangsina Sarpo Film Award 2023 lo ke di, non hejong alangliphan sitame short movie Pham Parkup pu. First kelongdun. Pham Parkup kali. Pham Parkup first. Oh. So ningpi aningkan mi-ong. Cheting ne dan ningkan 2000 mi-ong, Pham Parkup la Karbi Youth Festival. Pen fashion show hai ta. Aningkanvang ta paklangdun fashion show, traditional show. Oh. Lake aningkanvang ta ladak festival along paklangdun do. Alangli kethek ason dopik. Hingthum dam plirlo pulote labang bhat tomo solo. Lasi alangli akai alamo lapen alangli kephir kethak ahin punon Lamarjan kasonse pen chenglok. Alangli political journey pen chenglok. Alangli akai alamo, alangli ha amahang kethek arong pen klim osomar ahut pen chenglok, alangli penan kedo pen chenglok, osomar pathe pading pen chenglok, alangli akai alamo penang an ilitum chingki chethan padolo, lapen alangliphan ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli kai alamo nangchethan un thekpo, lapen kephir kethak ason amung do-an klardak pen nangli nangthan nangpachinidun thekpo, nangliphan suri suri kardom pajirlo, lapen nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan jasemet kephir kethak non ove kimi atum aphan nangli kopilo message pipo? Non aputhak abang ke non kephir kethak pu abang ke non ke hako ason kalilo po, joi ta joi ke. Sitame itum Karbipi atum penang an ke la backward area tema jo chisorsa ta hingno daklo, selet do-o. Adhok atum aphan ke la hon le pidun seta hon pidunpo. Laso hon ta lele ta titipo ahut pen ke la tovar ne ta neke gari ahut pen chethap the tovar keng pen damjoi tahai po, latum mai nephan theklok te nodeng chepatu het pu titi emane arjo pisi chepatu nangpo, nang nangvanve te vanvelo, chodet te chodet punoi pu pusi neli pupu adhok atum ke. Lapuson kaselet ta do seta selet puvoiphit seta la ko-an ma kaselet neli batai thom phi ta mehang det titi latum aphan he. Sitame ako chevang thupo, chu nangchongthuidet ke nangchongthuidetlo, ako klem thunoi de pu ako puthu titi lapuson lo. Sarpimar atum penang an asarpimar atum ke keme si ke-ong he. Seta kaselet atum dokok ke di, ako adhok atum a-Karbi atum ke khelo pen la vangpong ke ingprim ta kroi thekthe lapuson adhok atum abang ke neli hala koson lo pupo training kedun ahut, master a-training kedun ahut ta neliphan si ko master atum mane lason mane na craft ke nangpathan toi, Saturday Sunday lo tangte neli training en ningkan isi. Ningkan isi a-training ke-en sitame neli instructor asonsi neliphan nangpidet. Hala teacher atum, instructor atum ta mane neli si hadak teacher atum hadak un neli kethan thu. Anke laso teacher atum aphan neli kethan ahut ta la craft anat kethan ahut ta si inut banghini asarpimar atum kethekthe aduk kedo jonghele than ta anke chiru ra chiru ra ta do kethekthe kacharli ke ingtung seta thekthedet titi lason do jo sitame neli abang hedi nehem ne nanghem si, nanghem si vangjoi po bai do. Nangcharli aphan po nangcharli joi noi te nangthan po po. Than ong thekthe ong, than ong thekthe ne kethek si kethekthelo. Ne kopi arloso ma po po neli atum sitame ne ako belek arloso aphan sitame kethek tang ako pathan ra than ra than ra po. Lalo lasi nangli mane jasemet la kephir kethak ahin punon, asitin ahin punon, selet le dai nang lapen pirthe vanglo pute asitin ta kecharli abang ke mata bor-i nangji pen mena kethek aphanlo lapen ilitum a-society aphan ansi pachingthurji aphan lalo he nangli kemang. Laso kemathalo lapen penang an asarpimar atum ke adhok atum ke non ke arloso pimar alam chethan theta jokje adhok atum ke ho pinso atum ta belek arloso endet pupo anke halaso arloso atum sitame belek apinso kedoji pupo, osomar abang ke bi kangkokpo anke kosonlo ma pupo, ijinso po osomar endundet ta neli along banghini ta do. Lasi pirthe along ke ason ason do otim achethan lo tangte lake tomo solo sitame nije neli nije sitame lake life ke short life apot sitame lasi pirthe along ke lapu henlo apot, a-drama ke ave pulo tangte. Lake lapu henlo apot lasi anke neli ta drama ason klemdunbompo, thek an ke klemdunbomlo, hala neli kamatha akam ta chingkidun bompo arleng kethe atum aphan, lasi la pirthe dotse ke lapu klemdun bompo, ning hang an klempo mo ave lote pu lang la-an chot. Choro parlo ni nelitum aphan la-an la-an pin nangli apor nangchipidun pen nangli kai lamo lapen nangli kethek ason do-an lapen ove kimi riso ejang atum aphan nangli lam bidi suri pen chenglok nangli voreng avarsai kepekpon lapen nangli small scale industry lapen lam BKSS Limited nangli kepangtang pon thek, nangli la-an ilitum akhei aphan nongme kevan Delhi rongsopi pen chenglok Guwahati, all Assam ta nangli penang an nangli men kachethang dolo. Lasi lapuson nangli klem chepaduk ilitum akhei aphan lapuson kethang apirbi kevan pithek apot nangliphan nelitum Karbi Anglong Live kelang rat ahin pen nangliphan suri suri kardom pajirsi pini labangso chingki chethan ajaimek la-ansi ingtonpon-iklo. Kardom.